Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Take control. Dari Palang Kutu, dari Sanggar maupun generasi Taekwondo. Ini ada apa-apaan bang, kubrak-kabrik di kampung juragan gua bang. Kalau kemarin beri salam dong. Bang, mohon maaf bang, kalau kedatangan saya ke Bang Raja bareng teh sama rombongannya kagak ngenakin di hati saudara-saudari cangcingnya babe semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, aku baru tadinya orang mana sih? Bang, burung dara di atas papan. Bilangnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Rombongannya Bang Raju baru pada sampai. Tukang jamu angkirnya kenceng bang. Oh, kedodong di pinggir batu bang. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu main bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua nggak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat kampung juragan gua bang, kudu permisi. Oh, jadi kudu permisi bang mau lewat kampung sini. Bang, antang-antang anak keramat pon lime di Kalimati. Artinya bang? Saya datang sama Bang Raju sama orang tua sama rombongannya dengan segala hormat. Mohon sekiranya bang terima dengan senang hati. Oh, jadi maksud tujuan abang sama Bang Raju mau diterima dengan senang hati bang? Sekiranya begitu bang. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa sebelum tahunya. Kagak salah abang datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya bang. Oh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Raju datang kemari? Lah mau ngapain kemarin cuci piring? Waduh. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran pemia yang cantik di dalam, nggak bakalan nih Bang Raju yang udah ganteng sih kemari. Lantaran pemia. Bang, kagak salah Bang Raju beli lemari tapi sayang rusak daun kuncinya. Kagak salah Bang Raju datang kemari tapi sayang tuh pemia udah dia yang punya. Balik lu. Gimana nih Bang Raju? Pemia udah dia yang punya bang. Bagaimana? Aduh, gua mau tanya nih. Iya. Pemia mana? Pemia mana? Ngawat. Siap, siap. Sakit ber, buset. Gue mau tanya sama lu, ini main palang pintu. Main palang pintu. Pakai duit beneran apa duit bohongan? Ya dibayar udah pasti duit beneran. Nggak boleh begitu, Bel. Gimana? Main palang pintu buat ngelestariin kebudayaan Betawi. Pakai gimana? Mukanya gimana? Bohong-bohongan, contoh kayak temen gue. Coba, kasih tunjuk. Tuh tangan doang yang bunyi. Tangan doang, Bang, yang bunyi. Tadi ini bagaimana? Tadi kayak begini. Nggak boleh. Nggak boleh begitu. Ya, Bang, nggak boleh. Gue mau tanya sama lu, pomia mana? Pomia di sini ada tiga. Waduh, pomia ada tiga, Bang Raju. Iya. Yang mana? Loh, 17 samping warteg pomia. Bapak warteg. Bapak warteg pomia. Iya. Gang dapur pomia juga. Bagaimana Bang Raju? Gue mau tanya, pomia punya orang tua, bapaknya siapa? Nama bapaknya pomia siapa, Bang? Mau digamparin mulu. Nama babenya pomia siapa? Almarhum Kusnadi Martin. Tenang, jangan ngedrek-dek nom juragan lo. Dan boleh gemeteran siapa Bang Raju? Tenang, tenang. Tenang aja, tenang. Gak usah gemeteran. Tenang aja. Lu masuk. Siapa? Almarhum Kusnadi Markus. Oh. Almarhum. Nama bapaknya almarhum Babak Kusnadi Markus. Lu tanya lah. Ribet tuh mulut gua. Benar, Bu. Iya, betul. Bener tempatnya di mari, kagak salah Bang Raju, tenang aja. Kita terobos. Di mana Bang? Bagaimana? Terobos. Bang, tar dulu Bang, masuk kampung sendiri nggak sembarang masuk Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu abang belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratan nih. Waduh. Pegang. Kalau pengen dapetin pomia di kampung ini udah ada syaratnya Bang. Waduh, Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Artinya? Biar kata saya mati pekalang tanah, setapak kaki nanti juga bakal mundur. Buset, bekeras lu. Oh, gua bekeras, gua dibayar. Jangan ngomong peang. Iya, Yan. Mana? Dari hari Kamis gua job pada banyak. Motong kambing, motong sapi, karena palang pintu. Buset. Bang, tadi abang bilang apa? Bongkar palang pintu. Iya. Jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta Bang Raju yang gigitin. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal Bang Raju jadiin? Bang, udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Bang, jangan ngalingin ngapa sih? Bang, udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang ada jago sini dulu satu persatu. Waduh, sebagai simbol kesatrianya anak Betawi, Bang. Kudu bongkar palang pintu. Kudu main silat. Lah bener. Muka cemong main di empang ikan cepat jangan abang matiin. Artinya? Ngomong dari tadi lu emang gampang cepat lu buktiin. Kang Delman, kasih tahu. Lah. Ini pojok. Lu jangan campur tangan cewek. Lu sadar be lu jelek. Oh, jeleknya jangan kayak gitu goblok muka lu. Gampar mulu gue lu. Tunjukin. Ya udah cepet gue pengen tahu. Apa tadi lu bilang? Main pukul. Main pukul. Main pukul. Bang, lu pengen tahu. Bang, dulu di Rawe sekarang tempatnya angker. Angkernya ada di bulan Belong. Kalau memang gue pengen tahu lu gue Jawa yang pengen keker. Nih lu lihat permainan gue, mainan Roblong. Aduh, mainan Roblong coba gue pengen tahu. Musik. Kalau juragan lu enak lu ngiringinnya, tolak. Masa gue ketepeng monyet. Ganti. Mana? Kangen band. Kayak gimana lagunya? Jangan pernah kayak gitu. Suara lu kemana? Biasa habis vokal. Iya sih habis vokal. Maaf juragan, lama sebentar saya dibayar gocap. Bayar gocap lu, Bang, ntar bener lu bayar gocap. Ada kakak bayar kayak begitu? Segitu doang, ya? Iya. Segitu doang, ya. Nih lu lihat jagoan gue, sayur kelor enak dimakan. Artinya? Apalagi tambah ikan pedas. Pelor kagak mempan, kecuali kalau digoda janda. Wah, tuh dulu. Tuh. Alhamdulillah masuk kuliah. Kodok lagi tambahin lagi lah. Lu mulai tuh, udah dengar. Oh, tenang juragan gua lagi ngerokok kantong. Oh, nyawer. Lagi ngerokok kantong. Oh, nyawer. Nyawer. Gatel. Waduh. Oh, jadi abang palang dadanya. Di sini main palang pintu. Buset. Palang pintu. Kapan lagi gue nabukin orang? Emang abang palang dada mau abang palang pintu. Gitu. Biarin, lanjutin kantong. Sini gue yang ngumpetin. Lu dari mana? Ya bingung. Ya ntar, kan? Lagi aja. Emang dari rezeki gua. Kayaknya dulu sama mulu. Belakang gua mana? Kan gua kata lagi. Oh, lihat lagi no. PA. Pas dulu Pak Kancil, belakang dulu. Ganti-gantian gitu. Betul ya. Alhamdulillah. Oh, kamu lo tuh. Balikin ya? Balikin ya? Tuh kan? Gua beli rokok, Mir. Oh, udah gua kasih. Pegang Bang nih. Nih belum berantem belum pegang. Jadi abang palang dadanya. Palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya orang ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Buktiin coba. Musrik. Musik. Gampar lu. Oh, udah ganti. Ada Pak Kiai. Oh iya. Cukup. Lah, dikit amat. Kalau banyak nonton YouTube. Apaan? Palang pintu bentar. Promosi mulu jalan. Gitu otak dulu. Gitu otak dulu. Cukup. Tahan dulu. Oh. Kemarin. Lagi gua. Pak, ini kampung apa sih namanya? Kampung Ciliwung, bego. Kampung apa sih namanya, Bu? Hah? Cinibung. Kampung apa? Cinibung. Apa itu? Kuping aneh rada budak. Apa? Bukan Ciliwung ya. Oh, ini kampung Cinibung kemarin di karet. Hujan-hujan air, di mari doang Bang, hujannya hujan duit. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Nyawer rezekinya barokah, panjang umur, sehat selalu. Lah, gue palang pintu apa kiai? Doain dulu. Ayo, Bang. Ayo. Oh, ada apa nih? Lanjutin. Lu udah duit. Tenang aja, Bang. Jangan berhenti kalau belum cerita. Gantian kencang pakai gigi tiga. Ayo. Kasih abang aja masuk. Lat, tuh. Juragan gua nih. Ada biru tuh. Lanjut, Cing. Dibayar nih kita. Kita aja yang berani dia ngikutin. Lanjut. Bu, Apaan? diculas ya, Bang. Bagi-bagi gue. Emang dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Artinya? Bang, kalau bawa jawara yang ke kerjaan ke orang cacingan. Gue mau balas nih, gua Balas. balas, Balas. balas juragan. Bang, emang benar dulunya rawet, sekarang tempat pemancingan. Oh, begitu? Pemancingannya ada di Kalipas. Artinya, Cing. Biar kata badan gue kurus kayak cacingan. Nih cewek sini banyak maksudnya. Tahu aja kan. Barusan gua bilang apaan? Bikin anjir. Oh, bukan udah cuy katanya. Beneran. Doa tuh ya. Eh, lihat dong nih. Rambutnya keren kayak odong-odong, Pe. Ya sini Bang. Emang nih hari-hari Minggu banyak orang cari hiburan. Coba-coba rombongan aja diganggu, ntar muka lu gue bebesin dia comberan. Iya. Gua takut dah. Kalau dari samping perebutan, dari dalam sono lu. Oh gitu aturannya, Cing. Iya. Deal mulu lu. Gitu aturannya. Jatuhin dulu jagoan gue. Ngomong Pak. dulu. Ya, Lu pengen tahu, Bang, rumah joglo bukan sembarang rumah joglo, rumah joglo nggak ada dinding. Artinya? Gue jago bukan sembarang jago di Kali Ciliwung nggak ada tandingannya. Buset, hebat juga lu. Cilebung, cilebung. Ah, Cilebung, cilebung mulu. Cilebung, aku Lah, wah, ya, mana saja nih. Ada, Mana saja nih. Mana saja ya. Eh, tenang, juragan gue lagi mirip yang merah. Gua panas nih begini. Tenang. Panas gua. Kalau gue digituin dari juragan, buset, gue gepok. Nggak kertas sama. Emang silaturahmi bukan cuma ada di lebaran, kalau perlu dengan kesadaran. Menang kalah bukan jadi ukuran yang kita jalin persaudaraan. Oh, damai. Damai, damai. Tadi. Dari tadi. Iya, gak usah berantem kita. Suaranya sampai habis ya. Iya. Ah, Lu dibohongin. Orang tua di lu bohongin. eh tadi malam mah gua bohongin. Buset. Orang lo. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari hati turun ke jempol. Oh gitu. Ini hari kita banyak cerita ya bang. Kita buktiin siapa yang bakal becok. Oh, nasi buruan. Oh, mulu lah gue. Kalau nasi tenang gue ada. Biasa lah. Eh, musrik. Musik mulu lu. Mari mulu. Apaan? Gua mototin. Yang benar. Cing. Pelan-pelan, jangan malu-maluin juragan, Cing. Dan lo punya jawara rada-rada. Gua salah bawa jawara. Orang sakit gua bawa pulang. Ayo. Nah, ini beneran nih. Itu digampar. Kali gamparan lo. Gimana ulang? Gimana lu belajar? Jadi pelan aja deh. Pelan aja, pelan. Ulang, coba gampar lagi beneran. Iya. Tuh, coba. Gitu. Set, set, set. Lah, salah lagi. Aduh, Bang Raju. Ini baru jagoan gue. Itu aku yang bener. Jangan oleh Bang Raju lo. Kenapa lo Jangan ngegampar? malu-maluin juragan. Eh, gambar manajer gua potong loh. Tanda punya. Paling bisa emang itu tukang ojek. Tukang ojek pekolan paling bisa sama duit. Nih, kalau kita bisa Bang Raju. Indonesia, syuting apaan? Syuting kalah. Lah, ngambek. Lah, ngambek. Kenapa lu? Bohongin dong, buset. Pakpok pakpok. Bengkak. Ke dokter 200. Bayar cepet nombok. Resiko lu di palang pintu. Lu beneran. Iya merah, balas. Bukan gua DPO. Wah, bahar. Udah sakit tuh kena kalau. Jangan mau tempatan gue. Hei, sat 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 sat. Nih, awas. Mana lu? Ha, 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 ha. Ini kagak ada lagi dia. Ya, gua turunin, gua turunin. Oh, diturunin. Diturunin lagi tenang tuh. Bercanda ya bang ya? Tuh. Makanya lu kecolok. Dia ada nangis. Ayo, dia ada nangis dah. Ada nangis. Orang gua colok. Bukan nangis. Bukan bilang air mata nangis. Gua colok nangis. Ayo, ayo. Jawara nangis. Aduh, ah. Hah, Lah jangan golong. Lawan Bang Iker. Aman. Lah lawan. Tanduk mulu. Lawan lu yang kebayang. Jawaban. Amplopnya. Jawab. Hei, sat, sat, sat. Nih, gua baca. Sat, sat, duduk. Awas. Jatuhin banget tuh. Ngeles lu. Alah. Wajib. Habis. Golok dari Kelmas. Iya. Dia ngomel-ngomel udah capek. Enak banget nih bilang berantem tinggal gedang-gedang doang. Suara gue nih begini, mana kan sayang orang tua lu. Ayo, Bang. Ini golok dari Comas. Oh, ya begitu. Sebatang perak, sebatang emas. Artinya bang. Ini hari lu gue bikin hati gue panas. Leher lu gue lorot kayak nanas. Oh, bisa galak juga lu. Awas. Wush, gua tembak. Bang, kebalik, kebalik. Ajaib cepet. Emang enak lu. Dari kemarin pengennya menang mulu. Sekarang kira kan belum mandi. Kesianan bang. Suaranya Bang, bagaimana bang? Bentar dulu, dia bisa rubuh belum tentu lu bisa rubuhin gue bang. Lah, lu yang mau lawan sekarang gue. Ya bang, gua kagak enak bang begini urusan. Bang golok gua golok tajam pagi di asa siang di gerinda. Ngomong depan gue jangan kebanyakan saja blok-blok bini lu jadi janda. Waduh. Apaan? Bini lu jadi janda. Taruh, bini gua jadi janda. Iya. Bini gua palu, ya. Bang dia ngomong apa? Gua palu. Lu demen banget bini gua janda. Lu pengen gua mati. Hah? Pengen gua mati. Lalu kalau jadi janda goblok. Ya, Balik lu. Gue kagak mau balik. Ngapain Bang Raju datang kemari? Gua tanya. Saya nganterin Bang Raju buat duduk di persalinan. Pelahiran. Pelahiran, pelahiran. Pelaminan maksud gua. Pelaminan. Pelaminan. Pelaminannya gua rubuhin. Gua duduk di ubin. Ubinnya gua bongkar. Lu jawara apa kuli? Kapan aja bisa yang Gimana? penting duit. Bang, ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus. Jauh gua tembak deket gua potong nih hari bangkai lu geletak biar anak hadrong pada gotong. Bang, terakhir kali bang gua bilangin bang, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem, ingin kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi yang saudaraan begitu Yan. Suara gua udah habis. Iya, gua nyari duit buat ponakan lu. Lu bohongin gue. Kata lu, pok gua sendiri gua bohongin. Wah, udah bohongin pok gue. Pinggiran bang. Ya begitu doang. Gua juragannya. Nah, gitu doang. Nggak bisa. Ayo, pesan. Jurus lipat baju tuh. Ah, ayo. Ayo. Ayo, Masuk nih. Masuk. Awas tangan lu. Wes. Hei, awas kaki lu. Gimana bang? Udah boleh masuk belum jago-jagoannya bang? Enak. Bagaimana bang? Masuk aja. Oh jadi abang jagonya? Abang kalau jadi jago bang, ayo mundur bang. Tapi kalau abang jadi orang ganteng, ayo maju. Bang. Udah bang. Yang begini ganteng. Emang gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet ego geli mau ketawa nggak? Kayak lu kayak ketek monyet. Yang paling enak ayam penyet. Ya. Mulutnya pakai gedong dong bang. Ya. Biar kata muka gua kayak ketek monyet bang. Tapi perempuan sini bang, minta gendong. Udah habisin. Jangan banyak-banyak. Golok, diganti. Ayo bang. Bang, goloknya mana? Golok lu mana diambil sama dia? Goloknya diambil. Lah hebat gitu. Oh, hebat juga. Goloknya ketek, bang. Yang bener loh. Hei. Salam ilmiah dari Jakarta ji. Mayalil untuk saya. Kapan? Nah, lu kagak ada apa-apa ini kerja kepean. Ada apa? Rasa-rasanya jagoan abang udah pada ribu semua nih bang. Sampai Bang Raja sama rombongan udah boleh masuk ke dalam pelaminan bang. Tadi bang, saya cuma bisa bilang bang, nyalot pakai baju hitam pulang yang mampir ke Pondok Raji. Saya kagak pengen Bang Raji cuma bisa berantem, saya pengen denger bang dia bisa mengaji. Oh jadi abang kudu Bang Raju bisa ngaji. Iya bang. Jangan salah bang, asal abang tahu Bang Raju seminggu dalam masjid. Oh dia ngaji bang. Bang kunci sama marbot. Enak aja bang, enak gue bikin. Apalagi kalau cobain. Artinya bang. Jangan kata cuma ngaji. Semalaman suntuk bakal Bang Raju jadi. Coba deh bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi wa sahbihi. Ya lil ya lil Assalamu alaikum ya abal kiram. Inna jamil bi hurmatil jakal arus faqdalu bi tarhid was surur rahimakumullah. Ya lil ya lil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bagaimana bang? Rasa-rasanya semua syarat udah dipenuhi bang. Apa ini Bang Raju sama orang tua sama rombongan udah boleh masuk bang. Bang cukup ya bang, cukup bang. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga bang. Mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga bang. Pengantin yang kayak begini bang, yang diharap-harapin bang. Alhamdulillah bang, saya cuma bisa pantun bang. Bang, kalau abang beli keju sampai paya, jangan lupa ditimbang berat. Artinya, bang. Kita doain bang, Bang Raju sampai amin pomnya. Semoga kehidupannya ke depannya berkah dunia akhirat. Amin, amin. Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Datang jauh pergi berburu. Bawa senapan gak pakai peluru. Kita doain Bang Raju dan Pok Mia menempuh hidup yang baru. Semoga indah di segala Let you.